Nyob zoo, ntawm no kuv los qhia nej vib thi txiav tiab, vib thi teb tiab los yog ham tus lej yom. No kuv ces kuv tsis siv xov tooj los yog tsis siv cov kiv laij no, kuv siv txoj xab vas no yom. Txoj xab vas no no ces qhov no ces eo no ham ob xab phoj ham ob ces no xwb no ces yog tias nej tsis siv xov tooj thiab tsis siv ib no ces nej cia ua no xwb na yom. Ces muab txoj xab vas no quav ob khab, xws mus tias no yog 25 kheej, 25 ib xob no ces yog 25 kheej yom, 25 kheej. Ces nej cia muab kom ncaj kiag 25 kheej no na, ob xob no los ncaj kiag 25 kheej no na. Ces nej saib nram no laib li cas. Ces qhov no ces laib no na, laib 12.34 los yog 12.7 yom. 12.34 na. Tas li no ces xab phoj ham, xab phoj ham ob, xab phoj yog 34 ces mus raws qhov no, saib raws tus lej no 34 no. 34 no ces 34 ham ob thauj 17, thauj 17 yom. Ces muab qhov no, muab eo ham xab phoj no seb nws raug pes tsawg yom. Ces yog koj ntshai tsam koj yuam kev ces koj tuav no, koj tuav kiag 17 no, ces koj pais lawm tuav ntawm 12.34 no, ib yam li qhov tas ntsuas tau los yom. 12.104 no ces koj suav mus, koj suav mus kom txog pem 17 no yom. Ces koj seb ib niub, ob niub, peb niub, ces plaub niub, ces seem qhov no, ces plaub niub thiab ib xuaj plaub no, ces plaub, ib xuaj plaub no, plaub niub thiab ib xuaj plaub ces muab coj los mus ham rau plaub. Tam no ces koj twb laib qhov eo ham xab phoj no tus lej ces twb yog plaub ib xuaj plaub no, ces mam coj los ham rau plaub. Ib lwm ntxiv ces mam li yog cov kij tiab ib os. Ib pliag kuv mam los thib npai qhov ntawd yom. Plaub ib xuaj plaub ces ham plaub. Ces nej saib no plaub ib xuaj plaub ces yog qhov no. No ces ob khij na, ob khij no ces yog ib xuaj plaub yom. Ces plaub ib xuaj plaub no ces muab txoj xav xab vas no quav ces ham plaub os. Ham plaub ces quav plaub thiab os. Ces yog nej quav mus txog sab nraud los yeej tau, quav rau sab nraud no yeej tau, tab sis mas tha mab das mas quav los rau sab hauv no kom phwj thaum yus pom tias sab tom no seem cas yus thiaj tsis xav xoom rau yus na yom. Nej quav kom ncaj li no, koj saib no. Ncaj no ces saib, saib seb nws laib cas na. Ces nws laib ib thiab ib khij no. Nws laib ib thiab ib khij os ces yus yog tus kib tiab os. Ces ib no ces sau ib khij saum no. Nws laib ib thiab ib khij li no ces ok tas no ces tus kib xab phoj no, tus kib xab phoj ces muab no coj los ham, muab 17 no coj los ham plaub. 17 ham plaub, ces saib 17, 17 no, 17 no coj ham plaub. Ces ib lwm, ob lwm ces yog ham plaub os. Ob lwm yog ham plaub ces tau plaub ib xuaj plaub yom. Plaub ib xuaj plaub muaj ntsis tsaus ntuj yom. Plaub ib xuaj plaub. Ok, ces nws thauj plaub ib xuaj plaub. Ok, tas no xwb yom, vib thi ham tus lej ces tas no na. Ces thaum kuv los teb ces kuv mam los thib npai rau nej. Ces thib no peb pais teb li xwb. Peb pais teb, ces daim tiab ces yog daim no ntag. Daim tiab ces yog daim no. No ces, npaj no ces peb ntsuas khab tos thib ib tshaj plaws no ces, khab tos thib ib no ces seb nws hnav ntev cas na ces peb ntsuas txiav tawm phwj ua lub duav. Ces peb ntsuas qhov seb nws hnav 27 yom. Nws hnav 27 ces peb txiav tawm 27. Ces peb ntsuas nram tus taw no los na. Ntsuas nram tus taw no los. Ntsuas nram tus taw no los 27 yom. 27 nyob rau qhov twg, nyob qhov no yom. 27 no. Ces ntsuas pais luab luab. Nws hnav 27 ces au 27. 27. 27. 27 no. 27. 27. Tau no, tau no ces muab maiv npas thav khij rau. Maiv npas thav khij rau cov koj teb no, kom thaum koj txiav thiaj txiav ncaj. Ces no. Raws no tas ces txiav taws lawm os. Yog nws hnav ntev cas ces thaum koj khij taws no ces txiav taws xwb os. Txiav tau taws ces qhov ntawd ces ib pliag ces tseg ua duav xwb yom. Tseg ua duav xwb ces npaj no ces, npaj no ces teb na. Teb ces yog hais tias daim tiab khuam hav xaib no ces nej teb npuab xaib los, ho yog xaib hav khuam no ces nej teb npuab khuam los no yom. Xws mus tias ib yam daim no mas nws yog khuam hav xaib ne yom, ces sab, lawv hnav sab xis mus rau sab laug na, ces thaum yus teb ces yus teb sab laug los. Ces tam sim no ces kuv teb sab laug no mus. Ho yog lawv hnav xaib hav khuam no ces nej teb sab tod los yom. Ces kuv teb sab no los. Sab no los. Ces tam sim no no ces kuv tham iv tshaj plaws no ces yog mus rau txoj kab, txoj tus, yog hais tias tus no mas yog tus thaum nyob hauv nruab nrab os yom, thaum nyob hauv nruab nrab ces yog hais tias koj teb tus no nws ntev tshaj tus no ntau na. Yog nws ntev tshaj tus no no ces sij hawm koj hnav los ces nws tsis tshua zoo hnav yom. Ces tham mab das ces yog tias nej tham mab das txawm tias tiab li cas los xuab laim ces au 15 yom. Ces kuv au 15 xwb na. Rau qhov tus me nyuam no, tus me nyuam ntxhais no nws tseem, nws xab phauj tsis tshua loj heev, nws yog hom neeg me tsawv yom. Ces pais teb no ces kuv au 15 xwb. 15 kheej yom. 15 kheej xav. Yog tus kib es yus yuav mus teb, tus kib no ces yog tus kib xab phauj os. 15 kheej no tus no ces yog tus kib xab phauj ntag. Tus kib xab phauj ces ib pliag koj tseem teb tus kib nab qhov no thiab os. Ces koj au 15 no, ces txav pais. Ces thaum no ces koj yuav tsum teb tus no kom xam lev tso yom. Xws mus tias tau no ces yog tias nyob ntawm cov neeg, yog tias nws me tshaj 25 nqis mus lawm no ces koj, nws hnav eo xoom os, tus no na yom, eo xoom. Kuv muab sau. Eo xoom. Ok. Eo xoom no, nws hnav eo xoom ces kuv teb tus kib xab phauj no ces yog 7 os, tiam sis mas yog tias cov neeg thiaj me zog, me zog 25 no nqis na, 25 nqi lawm no ces yuav tsum teeb kom nws me zog li rau kheej thiaj yog, tab sis mas 25 nce mus txog loj loj kiag los yeej ib yam nkaus xwb na, rau qhov neeg no raws rog mus cas los qhov tus L xab phuj no nws yeej tsum nyob tais tua qhov no ntau yom. Yog tias nws tsis hnav siab kawg pais na ces yeej yog qhov no ces yeej yog qhov puas kab tib uas peb niaj hnub ua rau lub qhab yom. Ces 7 no tab sis yog nws me, xws mus tias 24, 23 os, cov me nyuam ntxhais no ces yuav tsum au li rau kheej no. Tab sis mas no ces nws loj tsawv yom, ces au 7 no kiag na. Tus kib no yog tus kib xab phuj kiag os, lej lej kiag thaj ib yog teeb ces tau teeb tus kib xab phuj os. Tus kib xab phuj tau no na. Ces koj saib tus kib xab phuj ces yuav tsum muaj ob tug kib uas xab phuj na, ces xab phuj has xoom ces yog ob tug kib uas nyob tom ob sab tav os, ces xab phuj has xoom thab 17 no ces 17 no, ces teeb 17 no. No peb rau tom no yog 17, peb rau tom no ces yog 17. Kib xab phuj yog 17 yom, 17. Ub, kuv lub moo moo koob no tsis tshua ncaj moo lawm ces kuv pauv moo moo koob rau, koob thaij rau. Pauv no nej thiaj li pom zoo thiab yom. Ces yog tus kib xab phuj no ces yog thauj 17 ib yam kuv hais nej os. Has ob xab phuj ces has ob ces thauj qhov 7 no, ces qhov no ces yog qhov thiaj yuav xaws no. Ho xab phuj L has xoom no ces tsuas yog has kom yus tau tus lej los mus ua cov kib xwb os. Ces 17 no, 17 ne, ces nram no los 17 ib yam. 17 no, ces qhov no los tus kib xab phuj ces 7 ib yam os. Ces thaum yus hnav los nws thiaj ntev ib yam os. 7, 7. Tau ob tug kib xab phuj yom. Ces thib no ces ob tug kib tom pob tw. Ob tug kib tom pob tw ces yog kib lam, kib lam ces yog tus kuv qhia nej pas tas tias muab xab phuj has xij no. Ces tau 4104 no yom, xab phuj has xij ces yog ob tug kib nyob rau ntawm pob tw no. Ces xab phuj has plaub, 17 has plaub thauj 4104. Ces no 4104. Nej yuav tsum muab qhov no rau kom nws ncaj kiag tus kib qhaab os. Tam no 4104 ces khib kom ncaj 4104 li no thiab os. 4104 yom. 4104 ncaj kiag 4104 no. Ces 4104 tas ces tus kib lam os. Ces thib no ces los khib cov kib na. Los khib cov kib, cov kib uas kuv muab L has xab phuj, kuv muab L has xab phuj no coj los thauj li cas ces coj los has xij ces qhov tseem ceeb tshaj plaws uas txhua leej yuav tau nco ces yog qhov no kiag, qhov no ces yog qhov lees lawm na. Ces muab L los has xab phuj thauj, L has xab phuj thauj 4104 has plaub ces thauj ib thiab ib khij yom. Ces qhov ib thiab ib khij no ces yog cov kib no na. Ib thiab ib khij ces yog tej lab kib es thaum peb yuav los xaws no, yuav tsum khib kom ncaj os, thaum koj lub duav tiab los mus nws thiaj haum haum os. Ib thiab ib khij no, ces tus kib no, tus kib lees no ces peb txhob khij, txhob muab nws khij los tom no los yog khij ua cas yom, los yog txhob khij hais tias kom muab has ob kom nyob nruab nrab, txhob muab ntawd ua ntawd ces qhov ntu no nws me ais dhau. Ces nej muab kiag rau ntawm tus qhov no, kom raws qhov no mus. Ces ib thiab ib khij no, ces nej mam muab ib thiab ib khij no has ob ces tau ib khooj thiab ib nrab me ais os. Ces nej mam ntsuas ib khooj thiab ib nrab me me ais ntawd los tom no seb thauj puas tsawg. Ces tshuav ob khij ces txog tsib yom, ces nej kuj ua nram no tshuav ob khij txog tsib. Sab tom no los ib yam, tshuav ob khij txog tsib. Ces qhov saum no los ua li qub na. Qhov saum no los ua li qub. Ib thiab ib khij has khooj. Ib thiab ib khij. Ib thiab ib khij, ok. Tau lawm yom, tau qhov no ces thiab no ces tus no yog xya lawm no ces tus kib lam yog rau. Muab sau rau. Tus no ces yog xya, ntev ntawm nws yog xya, ces tus kib pob tw ces yog rau. Ces ib pliag kuv kib teeb tus kib theeb nab kuv mam qhia nej os. Xws mus tias qhov no, xab phoj qhov no yog 17, yog nws lub tiab os, 17, yog xab phoj tiab. Ces thaum nej teeb tau no nej tsis mab cai no los nej los ntsuas na, nej los ntsuas tias nws lub duav yog 12 peb txhiab plaub yom. Ok, ces qhov no, ces txav tom ntej no, ces qhov no, ces txav tom ntej no ne, ces lawv 12 ib xuab plaub ib yam, peb xuab plaub ib yam kiag no yom, 12 peb xuab plaub ces tab tom ok kiag, xaws los mus ces tau kiag na. Thaum xaws los mus ces xaws kiag tom ob sab no los mus os, thaum xaws na. Ces qhov no rau yom, kuv twb sau tias qhov no nram no rau. Tus kib theeb lam ces rau, ib qho luv los ib nyub na. Tus kib nab xya, tus kib lam rau, tus kib nab tsib no, tus kib khaab xya ces kib lam rau yom. Ok, li no. Thaum tau li no lawm no ces tshuav tus kib theeb nab na. Kib theeb nab ces ua ib yam nkaus li tus no xwb yom, ua yam nkaus tus kib pob tw xwb. Yuav tsum nco ntsoov hais tias thaum thej los mus ua cov kib no no ces yuav tsum au tus kib xab phuaj pem lav os, txhob mus au ntawm cov peb khij ua kib no, nws tsis muaj xam xuaj, nws tsis raws ib yam li daim tiab os. Ces kib theeb nab, plaub ib xuab plaub. Ok. Ib thiab ib khij. Ces qhov no ces pas tas peb ntsuas no rau tod ces tshuav ob txhiab tsib os, ces no los ua ib yam nkaus, tshuav ob txhiab tsib ces no ces au tsib ib yam kuv hais nej pas tas na. Qhov no ces au tsib, au tsib. Kuv lub rooj teeb nws muaj ntsis me nej tsis pom zoo yom, thib no ces khij los khij li no, tab sis teeb sab tom no mas qhia ne. No los ib yam, plaub ib xuab plaub, ces tshuav ob khij txog tsib, ok. Ces teeb los mus ib yam nkaus. Tus kib ib thiab ib khij ntawd ces nws yeej yog qhov ham los yom, ces qhov no tsib ib yam nkaus. Ok, khij na yom. Khij ces khij kom ncaj os, thaum yus xaws los yus tsis tau keej thiaj xaws ncaj os. Ok, ces khij los mus tej lab. Tus kib theeb nab thiab theeb lav no ces nej au maib xwj os, tus maib xwj xwb los tau yom, tus maib xwj khij xwb los tau. Tab sis tus kib khaab no ces nej txhob siv tus maib xwj no, nej mus siv tus maib kooj, tus maib kooj vim tias thaum peb xaws ces peb twb yuav kooj os, yog peb cia xaws teb ncaj qha no nram hwj ces yuav ua rau nws tsis qhwv lawv lub pob tw na ces tsis zoo hnav os. Ces nej au tus maib kooj no kooj mus raws no mas kooj mus raws no. Kuv tus peeb khij no nws muaj ntsis loj es teeb tsis tshua zoo siv. Yog nej siv cov peeb khij uas thiaj nyuam qhuav yuav los na yom, es nws pom zoo no ces nws kuj teeb tau ncaj ncaj tshaj qhov no ntau heev na. Pes raws no. Yog nej tsis siv tus maib kooj no ces nej xaws los ces nws tsis laib zoo yom. No tas ces thaum xaws ces xaws xwb. Tus no ces yog ob, saib lub xav xuaj tiab ces zoo no tiag. No. Zoo no. Zoo li no no ces thaum koj saib, koj saib kuv daim tiab no. No. Xab phoj ces yog 17 yom, ces peb ntsuas no koj saib, ntsuas qhov no tod, 17 peb ne. Ces L no ces thaum peb xaws tas los muab cov kib no xaws tas ua tej kib tej kib los ces nws mam li tau no 12 peb xuab plaub ib yam ntawd yom. Ces tus kib no yog tsib, tus kib no yog xya, tus kib no yog rau, tus kib laas nco ntsoov tias ob tug kib laas no yog rau. Thaum yus nqis no nrad yog cov neeg thib uas 15 nce mus, 25 nce mus, lub duav 25 nce mus yom, yog cov neeg rog tshaj lawm los ua qhov no leej yeej no nkaus xwb, tab sis mas yog nws me tshaj qhov no hauv ces thiaj li tau muab nws nqis ua rau os, rau khab os, los yog nyob ntawm lawv hnav L Xws mus no peb cov no mas L xoom yom, L kaav no ces nws kuj yog rau, ho L lois lawv hais los nws kuj txiav, tab sis xab mais tam sim no lawv tsis tshua hnav L lois ces thaum pab nram peb txiav ces yeej yog rau khwb ho xya tej ntawd yom. Tab sis mas txiav ntau tshaj plaws ces yog xya yom. Ok, tav no xwb ces peb los mus xaws, kuv mam los xaws dua ib zaug ntxiv yom. Yog hais tias leej twg thiab xav pom thaum xaws na, xav pom thaum xaws no ces pab kos tiv tam thiab yom, kos tiv tam ho kos like kos share rau kuv thiab ces kuv yuav mus xaws mam li mus xaws rau nej saib dua yom. Ces thaum kuv xaws tau lub tiab los lawm no ces kuv mam li muab rau nej saib dua yom. Ua tsaug.